C'est incroyable, mais c'est vrai. Je suis revenue en live aujourd'hui pour Nema Pomposo, opposition togolaise anti. Et ni sobe vidéo qui moi ame sugbɔ apprécier vɔ le gblɔ bena nu ke ŋuti ye nye le Pomposo Togo be opposition ŋuti o. Nu ke na ye mle ɖe Togo be opposition le mi be population ewɔe be dɔ ke be la wɔa vɔa be opposant woe le blemi. Opposant le to nyawo na mi o. Opposant woe le tsaka mi ye na bena egbea mi Togoa mi ŋgba le míagblɔ be politiquement mi ɖo problème gbogbo ɖe. Bon, nye mle dza ye didi pi o lo. Si bena ma va nɔ gblɔ nu ke dzɔ e 1980 1990 kudo conférence nationale be nye o. Vɔa ma ƒo so e nu ke dzɔ 97 mia et 2017 plutôt, parce que 2017 anya kpata mi kpɔe teƒe e kudo enu ke dzɔ 2020 akɔke mi dani soa ŋuti. E opposition togolaise a le Togoa, ame sia ame ke gbe gblɔ be Faure ne gbe dzo le asikpia dzi kpoa, mi yɔna ame wa be opposant. Ne gbe e Kofi tsã te be aolo Faure wo nɔ azikpuia dzi wu nu etoa tsã ne azikpuia dzi wu nu Faure ɖo la dzo, míakpata mi la yɔe be opposant. Mbe mana idée de Abbas Kaboa. Abbas Kaboa bodzona yo le ye Abbas Kaboa si te le bodzona be nyame evɔ mi be opposant ye nye Abbas Kaboa. Mi xɔ Abbas Kaboa ɖo du awɔ Abbas ye Abbas Kaboa ye ena anyi kaka amewo va le gblɔm bena nouvelle génération d'opposants, Abbas Kaboa we. Vɔ Abbas Kaboa ɖo projet d'avenir ɖe kpekpe na Togo. Nu ɖeka ke be gblɔe nyi bena Faure le bodzo na Faure ɖo la tati le bodzo na ŋuti. Egba gblɔ tsã bena Faure le azikpuia dzi didi ɖe etoa nɔ azikpuia dzi ŋɖo la nɔ azikpuia ɖe ŋɖo la gba nɔ azikpuia dzi o. Eŋua mokpɔna be Abbas Kaboa nyi opposant. C'est vrai be Abbas Kaboa le xlã nu ɖe kudo Faure va, ça ne fait pas de lui un opposant. Vɔ egbe ame ɖe kpekpe opposant nye tɔ tsã ke mɔ vidéo ya no poste so amewo la be opposant ye nyi parce que mɔ vidéo ŋgblɔ be Faure ne dzo. Evegɔe nyi bena mi ɖo susuwo no be opposition a míabe susuwo wɔna dɔ sugbɔ. Mɖo ŋku be année passée exlɔ nye ɖe yɔm be ne wonye opposant ye ga le asi o ehu le asi wa o le ble peuple a nene. Ye mbie se bena ɖe opposant ya mía gbetɔ be nyea. Opposant ɖuna nua, opposant dona wa. Ah, opposant srɔ̃ku vim le si ɖeviwo le sukulu nya ɖe ko la te gblɔ bena ame ɖe ke le ɖua ya le ɖi sa le gblɔ be Faure ɖo la dzo le azikpuia dzia nene be ame kpoe nye opposant nɔ yɔ. Mi miɔ vɔa eya mi ɖo susu ɖewo no be opposition a miɔ le Togoa susu ɖewo nɔna mía si. Mi dzina be nya be opposant ba nye ame ɖe ke le se veve, ame ɖe ke mu nɔ parti politique ɖe kpekpe me kpɔ, mu wɔ dɔ na gouvernement kpɔ, e ame ɖe ke ye e mu esɔ afi ɖe kpo va va nu ke mi le ŋlɔ be nyi bena no la o politique o la ɖo expérience politique ɖe o ma te sɔ afi ɖe kpo ava va o politique le du ɖe kpekpe me o nya nu ke le dzɔ le dua me o. Evegɔa ne wonyi opposant ame ɖewo ɖo la kpasa do o ɖeka o ma te no wɔ dɔ ɖe o ɖeka afɔ aŋlɔ nu ayi enua e télé aƒo nuƒo ayi radio aƒo nuƒo groupe ɖe kpana samia doe. Míawo ke le gblɔ be míabe opposant woa no nye ayaɖutɔ, míabe opposant no nyi vevesesetɔ, míabe opposant woa mi sɔsɔ dona situation vovovo me. Míawo ke gbana na anyigba gblɔna be no kpɔ Sénégal be opposant wa, majoritairement no kpɔ Sénégal be opposant wa, wowɔ dɔ na parti, wowɔ dɔ na gouvernement kpɔ. Oui, Sénégal be opposant wa, ɖevi ke mi le yɔ fifi nyakpata mi le supporter, ɖevi ke nyakpata mi le do ɖo die gbea, ɖevi wa ewɔ dɔ kpɔ. Na enua gouvernement. Enu ke gouvernement le wa mu dzɔ dzi nɛ o ye be to le eme ye be trɔ le combattre wo vɔ mi ɖekae le combattre wo eɖo parti politique amewo le ebe entourage me amewo trɔ doe ensemble ye wole wɔ combat politique a. Míawo le Togoa, c'est bizarre, mi ɖo na idée na nya be opposant, ɖo ŋku be jour ke woɖe Abass Kaboa be photo be lé rɔba kpete be le zɔn afɔgbaloa, amesiame be wee Abass Kaboa enye opposant gã le Togo lo. Abass Kaboa enyi e opposant ke mi hiã le Togo parce que Abass Kaboa gamu le si afɔ be to na ŋplɔ na geɔ. Ke Abass Kaboa mu didi o. Eva kpɔ ga viɖe kpoa nuke be wɔ na mi o, etrɔ dzo le ŋgbodome na mi parce que opposant mu nene yo. Opposant ɖe ameke ɖo experience politique a, na mia gblɔ tutu gbã be na ɖe ye le gblɔ be Faure ne dzo, Faure ŋgba nɔ azikpuia dzi ke wa ɖe projet ke le si o, Faure ne dzo kpoa evoa. Ne Faure dzoa ɖe susu ke le asi o na dzoa, amewo yɔna be opposant politique. Evegɔa mle di ma ƒoŋpo so Ʒikrist ŋti. Mía kpata mí supporter Ʒikrist va yi vɔa Ʒikrist be nya ɖeka kpoe nyi be yade ma ne dzo. Etsã yade ma ne dzo, yade ma ne dzo. Mu gba ɖo projet wu bu be yade ma ne dzo. Enya tsã mí kpɔ bena gakeme enu va le tikɔ nɛ kpoa etsã abandonner mí. E nya ƒoŋpo so Fabre. Fabre a Ʒikrist ŋti be nɔ ke nu va le tikɔ na Ʒikrist a eya le di be a continuer combat. Ʒikrist ya be a se e a s'associer na parti au pouvoir a fun me ye wa be ha kankan le wa. Bon, egbea mle di be ma ƒo nuƒo so Nu ke nya ŋkpɔna le gbɔnye be nyi opposant. Opposant ɖe, ame ɖe ke wɔ dɔ kudo gouvernement, ame ɖe ke ɖo experience politique ye be to le eme, ye be kpɔ bena ɖe nu ya ke ye le wɔa, agbe ke ye le zã, agbea mu nyɔ, ye be to le eme, ke be to le eme vɔa ɖe eŋtɔ vɛ ɖo ebe groupe, ke be ɖo ebe groupe politique a ɖe fifia ebe ya kpa ŋkɔwo, ke be kpa ŋkɔwoa ɖe mu le kpa ŋkɔwo seulement bena ɖe ye le ɖe ame ya to le eme o, ele kpa ŋkɔwo bena ɖe ne Faure dzoa, ne Faure dzoa na ame ya dzoa, ye la trɔ sɔ am, ne eva zikpuia dzia, ye la ɖo programme de société ɖe. Opposant ye wa. Opposant politique ye wa parce que politique a enu grand ɖe be nyi. Politique a mu nyi kpo nyi be Faure ne dzo. Nyɔ mi bu se be ne mi le o politique no be Faure ne dzo ne Faure ne dzo ne Faure ne dzo ŋkpɔ nyi politique o. Parti na politique ye wa. Politique a ŋtɔ lolo wu nene. Ma na mi exemple ɖeka lo. 2017 be nu ke mi wa. N politique mi wɔ, activisme politique ye mi wɛ parce que grand me tsã o la remarquer be activiste gã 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 wa o briller. O briller kakakakakakaka parce que activisme politique ye mi le wɔ. Mi sɔ nya ɖeka, enya ke mi sɔe nyi be Faure ne dzo. Ye tikpi yɔ ɖeviwo ɖeviwo site. Ye mi mia kpata e activiste wo yɔ jeune wo jeune wo kpata site. Ye mia kpata mi zɔn. Enya be susu ɖeka kpoe nyi bena Faure ne dzo. E marché na mi. E marché na mi. Vɔ e moment donné a, wo sɔ politique ŋutɔŋutɔ, politique akua akua sɔ va tsakɛ. Ko sɔ politique ŋutɔŋutɔ sɔ va tsakɛa, activiste ɖe le gã me. Eto vérité ebena ɖe nu ke mi le wɔa ɖe mu nyi politique ye o. Activisme ye mi le wɔ. Be mia ɖo ŋku be jeune wo le Burkina ɖe ko cite bena ɖe Blaise ne dzoa ɖe wo mu wɔ dialogue kudo Blaise o. Wo cite be Blaise ne dzoa ɖe ko yɔna dialogue a wo gbe wo xlɔ kaka Blaise dzo. Nu ke la na be miawo ya mi be Faure ne dzo. Ekpɔtɔ viɖe mi la zɔn mi la yi Assemblée nationale. Ekpɔtɔ viɖe mi la zɔn mi la yi présidence kpoa mi tati le ŋuti va be mi le wɔ dialogue o. Afi ke wo gble mi le wɛn. Wo be dialogue kpoa mia kpata mi lɔ be mia wɔ dialogue. Wo be dialogue kpoa mia kpata mi cite be mia yi dialogue. Vɔa miawoa mia be susue nyi be Faure ne dzo. Mi dzo ɖo teƒea vɔ mi dzo kpɔtɔ viɖe mi le yi présidence. Wo vɔn kaka wo ɖe char wo sɔ bloquer présidence a. Wo ɖe char wo sɔ bloquer Assemblée nationale. Kake me mi la xlɔ miawo pousser kpɔtia kpɔ wo be wo lé mi. Wo sɔ politique sɔ tsakɛ. Wo be mia yi dialogue. Dialogue be yiyi mea, dialogue be yiyi mea, mi trɔ sɔ politicien ame kewo yina dialogue vɔ wo mu xlẽ ŋɖe kpekpe so dialogue va na mi kpɔ. Ame kewo kpata mi dɔn yi dialogue a, woawo yi dialogue 2005 me, wo mu xlẽ nya ɖe va na mi o. Wo yi dialogue 2010 me, wo mu xlẽ nya ɖe kpekpe vɔ. Woawo no gbe yi dialogue kpɔ, wo mu xlẽna nya ɖe kpekpe va na wo lo. Mi nyana nu ke dzɔ le dialogue lo, wo mu xlẽna solution ɖe kpekpe va nɔ dialogue kpo woawo yina. Ye mi be mia yi dialogue. Ke mi yi dialogue a, nu ke va yi dzɔ le dialogue. E va yi dzɔ be tikpi ke le ŋkɔ na jeune wo, ke yɔna jeune wo be ne toa, tikpi ŋutɔ dzo si dzo. Kaka ne gbea mi mia nu ke dzɔ ye tikui si dzo le dialogue mo. Ye keŋgbe mi la ɖo dialogue ame ko yɔ mi na dialogue wa ŋutɔ se préparer. Wo se préparer gɔme nyi be ɖe ko wo lobi amewo, wo kplɔ amewo va, wo se préparer ke mi dialogue wa ye wo gbe le trɔ mi to eme kakakaka kpoa. Eva va eme be mouvement de 2017 a egbã. Tikpi si dzo, activistewo keke ma. Question ke mi la se poser egbea nyi bena ɖe, ne mi ke dialogue wa nu ke la dzɔ? Ne mi ke dialogue ye mi ke pousser si ɖe ke Burkinabé viwo pousser ɖo, si ɖe ke Sénégalais viwo pousser ni soa ɖea nu ke la dzɔ? Est-ce que Faure la dzo alo Faure la gbanɔ zikpuia dzi? Enu ke le dzɔ le míabe dume egbea nyi bena mi le yɔ ame sia ame be opposant politique. Mi le kpasa ame sia ame do ame sia ame ke si te be Faure ne dzo kpɔe trɔ zu opposant. Mi mle se nuwo gɔme o, mi mle ɖe vovototo to nuwo me o. Nya le gbɔnyea, ŋu nye ame sia ame nye opposant politique o lo, nye ma ble mi o. Ame ɖe ke be eɖuna kɔ dzi, mana mi exemple ɖe le. Ame ɖe le ne ya kɔ chaque fois ekpɔna 36%. Chaque fois ekpɔna 36%. Nisɔ eva ya kɔ. Wobe kpɔ 4%. Amea mu gblɔ nya ɖe kpekpe o, mu bronche o, mu yɔ ɖeviwo tete bena ɖe ɖeviwo no va nɔ plage o, mu wɔ ŋɖe kpekpe o. Elɔ be 4%. Míayɔ amewa be opposant. Amea mu nye opposant be nyi o. Normalement no nye opposant. Même nya ŋutɔ ke le fie, wobe woyɔ kpɔna no yi dodokpɔa ɖe 36% ye wokpɔna. Wobe jour ɖe wova yi dodokpɔ ŋgba kpɔ 36% kpɔ evɔ. Wobɔ nu, womu le gblɔ nya ɖe kpekpe o, womu contester o, womu gblɔ nya ɖe kpekpe o, wolɔ̃ ɖe edzi. Amewa egbe mi gba le yɔ amewa be opposant. Ŋke be le opposé fifia, amea lɔ̃ ebena ɖe ye lɔ̃ la ya 4% ye dze na ye. Amea mu nye opposant ye o. Enu ke mi le ŋgɔ be ŋue. Ame ke nye opposant ɖe, enyi docteur Agbeyome Vincent Kɔdzo. Docteur Agbeyome Vincent Kɔdzo aɖe, nobo la yɔ opposant ɖe le Togo aɖe eye wola te yɔ be opposant. Nu ke ŋutia, enɔ système me, ewɔ dɔ ku système ekpɔ ɖe ke système nɔna ɖo, ekpɔ nu ko wowɔna, mu dze edzi nɛ o. Ye be to le me, etrɔ va créer ŋutɔ be parti, ele hlɔ̃ egbe bena le ye be parti aɖe ne xɔ pouvoir a, ye mele gblɔ kpo be Faure ne dzo ɖe. Docteur Vincent Agbeyome Kɔdzo aɖe, mu nana anyi kpɔ gblɔna be ye le di be Faure ne dzo ɖe. Ebe yeɖo programme d'avenir ɖe na mi. Yeɖo programme ɖo Togo dzi. Ye ne be le gblɔ no, egblɔ nɛ be programme wo ke be ɖo ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃. Amewo mi la yɔ be opposant ye wɔe. Nisɔ ko da kɔ ko fi la kɔmea, eƒo nu po, wolé, wogba ƒo nu po, wolé, woƒoe, esi dzo, wosɔ hélicoptère wosɔ kɔ ɖe axome nɛ. Amewoa ɖe enyi opposant politique. Nyama gblɔe na mi egbe. Ame ɖe kpekpe ke gbe si te be Faure ne dzo ŋkpɔ nye opposant politique o. Politique amu nyi be Faure ne dzo ye o. Faure ne dzoa ɖe, mía ŋutɔ mi la te si te nyanya Faure fã. Population ɖe, peuple ye sɔna président dana ɖe afi ɖe. Ne Assemblée nationale togolaise ke nyi Assemblée nationale ke wa ŋutɔ lɔ wa nɔnɔ wa nɔviwo wa nɔnɔ sɔ kɔ ɖo funu mu te le nya Faure wa ɖe. Ne míɔ jeune wo egbe mi si tea ɖe, mi la te nya Faure. 2017 mia, mu Assemblée nationale kpe kpɔtɔ mía zɔn ɖo ye mía wo yɔ mi na dialogue, yovɔ yɔ mi na dialogue. Mía ŋutɔ mi la te nya Faure fɛ. Mi mu hiã Fabre ne fa gba nya Faure na mi o ɖe. Ne wa ya wa be projet kpe nyi be Faure ne dzoa ɖe. Ame wa ŋkpɔ nyi opposant politique o. Ame ke nyi opposant politique ɖe. Ame ke le xlɔ̃ be Faure ne dzo vɔ eɖo projet ɖe na mi. Magba na mi exemple ɖeka lo. Ɖevi ko nɔ Burkina Faso. Burkina Faso aɖe ke ɖeviwo si te yo nya Blaise Compaoré mi kpɔ ɖeviwo ɖo politique mea. N politicien nyi o. Wolɔ̃ be activiste yo yo nyi yo nyi politicien yo le di be Blaise ne dzo ko nya Blaise kpoa wo bu. Wosɔ doa na politicien be ne politicien no trɔ xɔ dzoa ne woatsu dzoa ne ne be le wa. Nisɔ nu ke nyɔ mi wɔ le Togo aɖe activisme politique ye activiste wo briller grand me amewo so Canada amewo Togoviwo kpata wo si te yo xlɔ̃ be woanya Faure funu mea ɖe mi ma ke dialogue o. Mi sɔ dialogue na ame ɖewo ko mu mɔ nu dze nua ŋuti o. Ame ɖewo ko mu nya ɖe ke wo dialogue na ɖo o. Woyi dialogue nu ke be dzɔ le dialogue mi mu nyɔ dialogue ko gbɔ so kpa tikpi bu. Mi le di tikpi kaka ne egbe mi nya fi ke tikpi to. Dialogue gbɔ so kpɔ amewo ko va ɖu député. Dialogue gbɔ so kpɔ amewo ko va ƒle ʋu yeye. Abbas Kabo be yewo xɔ ga loo. Yo yi dialogue ga ye wo va xɔ. Yo mu dialogue o. Ega yo mana yo yo kankan. Donc are le Togoa mía nɔviwo mi nya be mi le di be Faure ne dzo. Mi nya be ti mi 60 ans lo 52 ans ɖe eti mi no ŋutɔ le du ɖe me ame ɖeka le kplɔ kaka 60 ans 50 ans ɖe ela ti o. Vɔ mu nya ame sia ame. Nɔvinye, mu nya ame sia ame ke gbe si te va nɔ tele bena ɖe Faure ne dzo kpɔa ɖe sɔ kpɔe nye opposant ape eye ye be opposant le ame ya ɖe hum awo ya ƒe opposant nye ya alo opposant chéri opposant ɖeke ɖeke ao opposant ɖe d'abord ke be Faure ne dzoa afɔ ke be ɖe ɖo ɖa funu edɔ ke be wɔ projet d'avenir ke be ɖo na o expérience politique ke le si o. Mi le gblɔ be mi le di opposant ɖe ke mu ɖo expérience politique o. Ame ɖe ke la so afi ɖe va manɔ système ame kpɔ la va kplɔ Togo. Fifia no yɔ mi na dialogue wo le ɖu mia dzi. Dialogue dzi wo ɖu mia dzi le ni sɔe. Fifia ɖe. Mi la kpasa docteur Agbeyome Kɔdzo do mi la trɔ serrer rang. Mi la kpasa docteur Agbeyome Kɔdzo dzi mi la trɔ serrer rang. Fifia ɖe mi la zɔn ne mi zɔn mi la yi présidence mi la yi assemblée nationale. No gba na mi be na dialogue ɖe mi la gba ɖu dialogue wo dzi. Mi la gba ɖu dialogue tsã dzi. Mi nya dialogue mu le facile o lo ɖo be dialogue politique a ame ke nu sẽŋu na woe nɔna funu. Ame ɖeka ke mi dzesi ye be ɖu dialogue dzia enyi enua ivoirien wa la. Mía kpata mi ɖo ivoirien la. Ame ke Ouattara nya ɖe oo. Ɖeko le enua la. Kpɔ nye nya ke ti le ŋɔ be be ŋkɔ ame ke Ouattara nya. E ɖeka ye ɖu dialogue dzi ke be yi Marcoussis kudo enua français wa ko wɔ dialogue le Marcoussis kaka kɔ le Marcoussis va ke be ve be dume eve tu ene be dumeviwo be nu ko to nam be ma wɔe ya nye mu le dzawoe o. Vɔa le Togoa ɖe mi sɔ Fabre ɖo ɖa dialogue nya ke Fabre va to na mi le dialogue ame kpɔ ma. Gbagbo ye wa Celia merci Gbagbo Laurent Gbagbo ɖe ye kpe nye ame ke wɔ dialogue ye be ɖu dialogue dzi le xexea me kaka ne français wo dzi kaka ne gbe ye be glo français wo yo be ya yo ɖo le éliminer physiquement parce que ame ya ekpe se ke mi sɔ na Fabre ɖo ɖo na dialogue ɖe Fabre nya ke be va to na mi kpɔ ke ya ɖe wobia be na Kofi eɖɔn be kɔdzo kpɔ amewo mle gblɔ nya ɖe kpekpe ɖe amewo no be dialogue kpa miaƒo te agba nɔ o nya be dialogueur o miasɔe kpo be dialogue be côté a RPT Unira ils se sont mieux préparés que nous. Woɖo amewo, wolobi amewo. Míatɔ mi kpɔ be nisɔ ŋua million million na amewo le America, Londres, France. Sɔ lobi wo dialogue be gamea mi gɛ mi ŋɖu dzi o. Mi gɛ mi ŋɖu dzi o. Funu me nya be mouvement de 2017 a egbã le et 2017 wa egbã le ekankan le. Donc afifia ɖe ne míɔ jeune mi gba cité que ce soit New York, États-Unis, New York, Paris, et Belgique, Australie, amoso kaka amoso Montréal et Canada, amoso Singapour, wogbɔ va Lomé va marche, ne mi gba cité ɖe, mu nya bena ɖe egbe ke le pompoa, il y a des jeunes Togolais qui sont spécialisés. Jeunes Togolais le mi nya na nu mi sukulu mi nye avocat gãgã nugbɔ ya le. Ne wogba yɔ mi na dialogue ɖe mi la ɖu wa dzi le dialogue me. Mi la wɔ marche, mi la gba nyantɔwoe la yɔ na dialogue fifi. Woawo ma gba yɔ mi na dialogue o, mi la wɔ marche. Ne mi wɔ marche o, mi la trɔ yɔ na dialogue. Mi la gba trɔ ɖu wa dzi le dialogue me. Mi ma gba tati dialogue na ame ko mɔ nu dze ŋɖe kpekpe ŋuti wa. Mi ma gba tati dialogue na podozan o. Eh, ame ko wɔ nɔgbe le kpɔ abe susu kpe be fi ko la kpɔ ga le wo la ɖu nu wa. Mi ma gba gblẽ da ɖe na o. Eh, mouvement ke be nya ma gba gblɔ nyi 2020 be élection ke mi wa. 2020 be élection ke mi wa ɖe funu mi la nya bena c'est vrai. Population ame ko do mi le kpasa. Ame ko mi sɔsɔ do ŋkɔ bo nye opposant. Ŋwa kpata nye opposant. Donc ɖe egbea ɖe míatsã míanye bena ɖe ame sia ame ke le gblɔ bena Faure ne dzoa nye ame sia ame nye opposant. Ame ɖe kpɔa la so afi ɖe kpekpe la va be Faure ne dzo il n'est pas opposant. Nyasɔ nya da ɖe egbea. Na mia be Faure ne dzoa ɖe na anyi na bia se bena ɖe Faure dzoa susu ke le wo ya si o. Nukɔ le dzi be ava wɔ plan ke le wo ya si o. Ɖe ko le dzi be Faure ba dzo ɖo susu ɖe ko le dzi anye ɖo. Nyanɔ biɔ question fondamentale wo. Ne mi biɔ question fondamentale a mia be Faure ne dzo miatɔ mi ƒu du mi zɔn mi zɔn mi ya ƒuta mi dzra mi wɔ ne mi dze tre me mi dze agba me vɔ esɔa mia gba va tsa ko RPT kpa mia be amea trahir mi ce n'est pas de la trahison. Faure ne dzoa c'est une partie de la politique ce n'est pas toute la politique. Et ne mbe magasɔ kpea nyi be 2020 a ba kɔ ke mi da funu mo la nya bena ezen le be. Ame ɖewo lea, ils ne sont pas opposants politiques. Ezẽ tellement. Egɔme be ne wokpɔ nene be nua, ne wonyi Togovia, enu wola wɔ ŋzizi na ɖoko. Wola biɔ se be nu ke le empêcher nusuti ke be elɔ̃ ebe du, ye le di be anyi maire le ebe du me, ye le di be anyi député le ebe du mea, nu ke le empêcher nene be nusuti ba défendre ebe pays o. Nya ma bia egbe Fabre. Nu ke le empêcher o be wola xlɔ̃ na Togo? Nu ke le empêcher o bena ɖe pour une fois wola sɔ Togoviwo be bonheur sɔ do ŋkɔ koɖo problème ku Gilles Christ a? Togoviwoe si te le na woe. Amewo kpasa do woe egbea wotati nene be amewo ɖo ŋgbodome. Woma yi na wo. Ame kewo xlɔ̃ ɖo ta wo. Ɖo be ne wowɔea, ame bu la xɔ victoire a. Wobe wokpɔna 4%, wobe wokpɔna 36%. Chaque fois wobe wokpɔna 36%, wova kpɔ 4%. Wobena ɖe enu ɖeka kpo la wɔe nyi bena ɖe wotsɔ contexte bena ɖe ye mu te kpɔna 4%. Ewa ame sia ame se ne gɔme. Wobe woyɔ yina dodokpɔ ɖe wo passe na. Wova yi dodokpɔ wo gã ɖe biɔ bena ɖe ne wosɔ relevé de note na wo. Ne akpɔ relevé de note be mu wɔ ŋɖe o. Wobe mu le veve ɖe o. Wova ŋlɔ lɛta ɖo ɖa be mu le sûr be ekpɔ 4% parce que ne wobiɔ relevé de note a, nɔviwo la passe. Ne wobiɔ relevé de note a, Togoviwo la kpɔ dzidzi. Ne wobiɔ relevé de note a, ɖe mi la kpɔ libération. Nya be libération mu le veve ɖe na wo. Enu ke le veve ɖe na wo enyi be anɔ funu. Enu ke le veve ɖe na wo enyi be na ɖe anɔ kplɔ mi tsɔtsrɔ̃ me. Nya ne wo ke yɔ plage a, nya ma ke yi plage ma zɔn nɔ. Parce que mtsam nya be 4% wo ta fu woe. Vɔ mu yɔ plage tsã tete o. Wo mu wɔ nu ɖe kpekpe tsã tete o lɔ ɖo 4% ŋuti ŋkpɛ be nye wa. Mbena ɖe ŋkpɛ be nye wa egbea ma gblɔ be ŋkpɛ be nya parce que nya ŋkpɛ wɔm ɖo teƒe o. Ne nya nye le teƒe o. Ne chaque fois mpasse na, chaque fois mpasse na. Jour ko be ŋgia, ma biɔ relevé de note, ma wɔ tukaɖa vi ɖe, ma ƒo nuƒo vi ɖe, ma contester o, mu contester o. Goge contester tete be 1%, eƒo nuƒo vi ɖe be oh eŋkpɔna 1% o le kpɔna 2% tete. Oye wo bɔ nu, wo bo kpɔna 32, va kpɔ 4% o bɔ nu. Ye miɔ Togotɔ miagba kpasa nene be ame doa. Ao miatɔ, miagba kpasa nene be ame doa, nene be ame ke nya be libération mu le veve ɖe nɔ. Hein, enu eke ya la wɔ, la kpɔ dɔ la wɔ, la kpɔ nu la ɖua ye le veve ɖe na egbe mi gba le kpasa ame wa do, mi gba le yɔ ame wa be opposant politique. Ele opposé me ke o. Mi to na me ke be le opposé o. Nɔvinyewo, enu ke le di ma gblɔ dzɔ le 2020 me wa. Míawo le Togoa ɖe mi ŋgba yɔ ame sia ame be opposant politique o. Mi tatiwo, mi ŋgba bu tsã be amewo wa ɖe wole opposé ŋɖe o, womle opposé système ɖe kpekpe o, womeɖo projet ɖe kpekpe na mi o. Woa ŋutɔ wa be projet kpo nyi bena ɖe woakpɔ nu woaɖu ne ƒodo ba ɖɔ na wo. Woɖe fiɔ mi 2017 me, wogba ɖe fiɔ mi 2020 me, 2025 me mi la va se mea, ne mi le di be Faure ne dzoa ɖe. Ne mi le di be na ɖe Faure ne dzoa ɖe, mía ŋutɔ míasɔ míabe afɔ, míabe alɔwo ne míayi nya Faure le asikpea dzi. Parce que míawoe da akɔ ni sɔ 2020 ye mi gbe be mi ŋgba le di Faure ke o. Nye mi le sûr ŋutɔ tsã bena afi ke mi lea, Fabre da akɔ ne ŋutɔ ɖokui o. Parce que ame ke wobe kpɔ 4% mu le gblɔ nya ɖe kpekpe o, ame ke to na wo bena ame ɖe le gblɔ be yewo ŋgba le considérer Fabre ŋutɔ tsɔ be nusu blibo ke kpɔna 36% jour ko be kpɔ 4% ebɔ nu mu contester oa mu mu nɔe ŋgba akpase do ko ah eke be nye ŋgba gblɔ be nya ko parce que message ya mi ɖo la se me be míawo le Togoa enu ke me mi le toa ele particulier parce que mi le tsaka nu sia nu. Ele particulier parce que mi le tsã nu ɖewo me. Mi ŋgba nye ame ke nyi opposant kudo ame ke nyi opposant. Opposant ɖe mu nyi nye ma bel ke va le to nɔ be Faure ne dzo ye o. Ke be Faure ne dzoa nu ke mu wɔ kpase do nue la na be wòla gblɔ be mu nyi opposant. Ke be Faure ne dzoa ɖe mu ve wɔ marche. Ke be Faure ne dzoa ɖe mu ɖo projet d'avenir ɖe na Togo. Ke be Faure ne dzoa ɖe mu décider bena ɖe apa gbenye kpata ɖe manɔ wɔ lavia, manɔ ƒo nuƒo, manɔ insister. Yo la be ame ya opposant ye le di ŋɖe na Togo. Va míɔ mí ŋgba kpɔ nɛ ɖe kpekpe tellement be enua te ɖo mía dzi, vevesesea te ɖo mía dzi, agban te ɖo mía dzi tellement be ame ɖe kpekpe ne ne gba nyi nye nya nu ke ma gblɔ tso ne gba nyi gabɔ ne ŋutɔ tsɛ gba va Togo egbe be Faure ne dzo míɔ Togotɔ mi la gba gblɔ be mi kpɔ opposant a opposant yeye mi ŋɔ be bena ɖe popul peuple a ye sɔ Faure da ɖo funu normalement míɔ peuple a ɖe ye sɔ Faure sɔ da ɖo funu. Míawo peuple a mi la te nya Faure. Ne mi cite ensemble a ɖe mi la te nya Faure. Ye ŋuti mle wɔ appel na population togolaise a, mle wɔ appel na jeunesse togolaise a kekeŋ bena ɖe mía cite ne ensemble a ɖe mía nya Faure. Ne nyi be nu ke mi gbe le di kpe nyi be Faure ne dzo le azikpuia dzia ɖe, mi zɔ ensemble, mía zɔ ɖo présidence a dzi, mía nya Faure, nya be ŋusẽ ye. Mi hiã la biɔ permission ame ɖe kpekpe o, Faure a ɖe mu le kplɔ gbɔ o, mi mi gbɔ o ɖe. Agbetɔ mi nye hu le lãme na mie. Mu le kplɔ alẽwo ɖe, mi mie alẽwo ɖe. Ne ya ɖe, cette fois-ci a ɖe, 2017 a woawoe yɔ mi na dialogue. Cette fois-ci mía ŋutɔwo, be jeune togolais ko gbe nyi kpo constitutionnel, o nya be ebe nugbɔgbe sẽ ŋu kpoa ɖe, o tsã va, mía ŋutɔ míawo yɔ na dialogue. Ɖe dialogue wa mea ɖe, mía ŋutɔ mía gba ɖua dzi ne woanya bena ɖe on est capable de quelque chose. Vɔa ɖe, Ne mi le di bena ɖe ne mi nya Faure le azikpuia dzi ye be lɔ ebe agbawo, lɔ ebe kopinuwo le yiɔa ɖe, ame ɖe ba va, amea ba va kplɔ dua, amea ba se veve na mi, amea ba lé mi ɖo dzu, amea la tu dua ɖe. Ne mia di opposant politique a ɖe, mia kpasa Docteur Vincent Gbewome Kɔdzo dzi parce que amewo tetea ɖe, mi nya bena ɖe wo ɖo experience, wo nɔ système ɖe me, wo kpɔ ŋɖe. Wokpɔ ŋɖe mu dzɔ dzi na wo, woto le eme, wodi be yewoawɔ ŋɖe. Nye ame ɖe kee ŋkpɔ ŋɖe kpekpe kpɔ, ena anyi kpoe, ŋɖe kpekpe ko gblɔnɔ kpɔ ye accepte na. Ne nene mi le yɔ be opposant, mi la kpese doa, kema mi le trɔ nya be dzoa ɖo ŋgbodome, kema lutte ɖe gba kpɔtɔ na mi sugbɔ. Sénégalais wo mu wɔnɛ wa o, Béninois ɖe wo mu wɔnɛ wa o. Ivoirien wo mle wɔe wa o, ŋketi míɔ Togotɔ kpe la dzo nɔ fɔn gasiagame anɔ kpasa ame ɖe ke wo mle dzi be woawɔ ŋɖe kpekpe dzi o, ame ɖe ko gbe le kpo wa ŋɖe kpekpe ke wo gbe gouvernement gbe proposer nɔ kpɔ wo accepter nɛ o. Fifia ame ɖe le biɔm be nuke ŋuti ye mle lutte me ɖo, be ŋketi mle wɔ combat ɖo. C'est vrai be wola biɔ se be nuke ŋuti ye nya ŋfɔn matin kpoa ŋva le caméra be ŋkɔ le da pa. C'est parce que ne wole du ɖe me ya ame ŋte le kpɔ nu le ɖu o. Ayi sukulu ƒo gbalo, anɔ classe me, adɔ la nɔ wu o. Nye nya be mi wɔ experience akpɔ lo. Mía nɔviwo, mi sukulu kɔ kpe koko tete tsã mi ŋkpɔ mi nu ɖo ƒodo me oa. Oyi sukulu kɔ kpe mi to récréation, ame sia ame le ɖu nu vɔ ye wosɔ ŋkuvi wosɔ le kpɔ ameawo. Oyi sukulu ke crayon tete wòle asɔ ta nu le asi o, cahier cahier ma nɔ asi o, wòle ava wɔ feuille le nɔviwo gbɔ aŋlɔ nu ɖo dzia. Ne woyi nene be sukulu ye wokpɔ nene be nua, woma gba di na nouvelle génération de Togolais. Mle combat ya me parce que nye mle di bena ɖe, ɖe ke míɔ mi ɖua ya, ayi sukulu ƒodogbalo, ayi sukulu afɔkpa manɔ afɔ na me. Evinyewo, mamawo vinyewo woagba connect nene be nu le Togo ke me mi le egbe o. Egbea mi nya be Togoa kesinɔnu le. Wobo le ku klɛnzi. Mi ɖo or, mi ɖo diamant. Vɔ be ame ɖeka wonɔ anyi wole fi nene be nuwo. Ye egbea, leke míatsã dɔ wu mí míyi sukulu. Leke míatsã kaye mu nɔ mía si o míyi sukulua, wòle agba kpɔ ɖevi ɖe la va nɔ sukulu. Kaki la nɔ eŋuti o, kakui mele eŋuti o, afɔgba lo, la lé à droite ɖe alɔme. Ye ne wokpɔ nene be nua, ne mu touché dzi na o. Ye wo se biɔ se be naɖeke du ya me, kesinɔnu gbogbo ke le du ya me, dumeviwo gba le ɖu ya nene wa. Nye mía ɖeke magblɔe ɖo lo. Nya ŋtuka, ne nya mu Yahweh, ye mu yi kɔndikpa me, ye ŋkpɔ mía dadawo le ɖua ya, pansement, problème ye. Wòkpɔ kɔndzia be anyigba ŋutɔ tsã eƒo ɖi vluvluvlu. La dzo va nɔ biɔ se bena ɖe amea ɖe infection, ŋu kɔndzi be dzadzo be infection le fifia dzo ya xome ma. Ne nene be nu mu touché o, yo be axlɔ na aƒe du o, anye mía nu ke la gba touché o. Ee, Rollis bena ɖe adɔ la, adɔgbalo. Alea me kakakakaka adɔkaviwo la va ŋlɔ be vena ŋutɔ ye mu souhaiter na ame ɖe kpekpe o. Ŋtsa ma gblɔ egbe be na ɖe. Makpɔ ɖevi de 3 ans, 4 ans, 5 ans wola nɔ kɔndzi tokɔe kpa me le funu la be malnutrition. Gouvernement meɖo programme ɖe kpekpe o asɔ kpe ɖo nene be viwo ŋuti o. Vɔ be gouvernement le zã milliards sɔ le ple char de guerre vɔa mi mle ahwa le Togo. Wola trɔ, wola yi rea, wola kpɔ bebe viwo le rea, woanɔ wole avi dzi. Ɛɛ ordonnance le alɔme na wo, programme ɖe kpekpe mu li o be gouvernement la couvrir ɖeviwo be santé o. Vɔa ne wose wola be nya be président sɔ avion vɛ wɔ visite de courtoisie le du ya me. Ne nua ɖe nɔvinye mu toucher dzi na wo. Ke ma nye ŋgba nya nuke la toucher dzi na wo. Ne wotsɔŋ le si nye nene ye wotsɔŋ kpɔe be nuke le dzɔ le Togoa ɖe mu nyɔ. Ne wotsɔŋ kpɔe be nuke le dzɔ le Togoa ame tafue ne wonya be juwɔn le ba mia. Mía kpata mía site ne akɔ ke mí da 2020 ye nya ŋutɔ mí sɔ docteur Vincent Agbewo me kɔ dzo be ne nyi président na mía. Mía réclamer nya be vote. Mí ŋgba nɔ te kpɔ opposant ɖe kpekpe be ne va wɔe na mí o. Fɔra míawo be le kplɔ, Togolais wo be le kplɔ, mu le kplɔ mouton lɛ o. Ne mía zɔn, ne mía yi présidence a, mía assemblée nationale, ne mía xɔ ŋusẽ ke mía ŋutɔ mí sɔ nɛa, mía trɔ xɔe le esi loo. Egbe nye dze anyi.